Ey Bê finê bigure Deza Silêman Beno bibiriyo vengênê zordaran Zaf merdiman xorot û dişmenan Êbiyê peye şêr û şemşêrê înan Qisey mî înarê notay merdiman Lingî diskinaya erdro sey devan Bi zanayena bir robotê tay şaran Kenê zazayan hemine biroşe înan Taynan xo çenda roto la belî niyo Şeref û karakter Walli tey hêç çiniyo Harbiyê vanê zonê zazakî lehçeyo Nînan ra eslê taynan dê cijî zazayo